green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle bug is giggling. Es ist wieder einmal ein wunderschöner Morgen im Grünbeeriwald. Der Giggelibag will etwas Spannendes erleben und ist darum schon eifrig im Garten am Arbeiten. Und der Claude nimmt's Wunder, was er denn da genau macht. Was pflanzest du für Sämli, Giggelibag? Rüebli, hast du gern? Sicher schon. Ich bin Rüebli-süchtig. Am liebsten habe ich Rüebli-Suppe, Rüebli-Kuchen, Rüebli-Torte. Darf ich helfen? Na, so gern! Du und ich und ein Haufen Sämli, das gibt eine super Rüebliente! Schon fertig! Yeah! Gehen wir weiter, es ist langweilig. Nein, ich würde lieber warten, bis sie wachsen. Oh, das dauert noch ewig. Ich habe mehr Lust auf etwas Spannendes. So ein Abenteuer. Los! Mach du nur. Ich warte da. Der Giggelibag hat aber nicht so viel Geduld wie der Claude. Er winkt zum Abschied und hüpft davon. Der Claude freut sich schon auf eine dicke Rüeblisuppe zum Zmittag, einen feinen Rüeblikuchen zum Zvieri und eine ganze Rüeblitorte zum Znacht. Oder als Bettmümpfeli. Ja, nu, dann erleben wir halt morgen unser Abenteuer. Giggelibag, verwach endlich! Das muss gesehen haben. Das ist mega! Die Rüebli sind ja alle gewachsen. Jetzt haben wir's richtig streng. Wir müssen jäten und Wasser geben. Und ich habe gehört, sie wachsen besser mit Musik. Süße Rüebli, la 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 la. Wir passen auf, dass ihr gross und stark werdet. Aber am Giggelibag ist es langweilig. Er will ja lieber etwas Spannendes machen, ein richtiges Abenteuer. Spielst mit mir ein bisschen Vogelfedernball? Oder Pinienkerne Golf? Nein, ich muss denk zu meinen Rüebli schauen. Das findet der Giggelibag nicht lustig. Er will einen Spielkollegen und keinen Hobbygärtner. Es macht ihn hässig. Du bist so ein Lamase, Claude. Hoffentlich verfaulen deine Rüebli. Ha! Oh je, meine! Ist das dem Giggelibag wirklich ernst? Am nächsten Morgen entdeckt der Claude eine Katastrophe. Die Blutschnecken haben alle Rüebli aufgegessen. Am Giggelibag ist es nie nicht recht. Das hat er sicher nicht wollen. Es tut mir leid. Aber schau, Claude, ein Rüebli hat's ja noch. Das bringt doch nichts. Wie wollen wir eine Rüeblisuppe machen oder einen Rüeblikuchen mit einem einzigen Rüebli? Und das Rüebli Gutzli? Komm, ich hilf dir! Boah, das steckt dann fest. Komm, Claude! 1, 2, 3! Ich habe noch nie im Leben so ein mega Rüebli gesehen. Das langt ja für eine ganze Badwanne voll Rüeblisuppe. Und eine riesen Rüebli-Torte. Und so ist aus dem langweiligen Gärtner doch noch ein spannendes Abenteuer geworden.